Let me get it well. Good afternoon. Wetin happen? Okay, na gas, dem dey sell gas. Hey. Light and gas. Okay. Good afternoon, sir. Thank you. Make I dey give update o. Na fire o, fire, fire. You dey see am? Fire. This gas, once e dey on, anything fire. You fit even stone stone. The gas dey on o, dem come bring light o, e come lead to fire o. Sorry. I no first fall, fire dey. Good afternoon, sir. All of them join. My own na information I dey give. E never all finish o. See smoke o. Fire o, fire, fire, fire. Dem say gas dey. Gas dey on. NEPA come bring light, e come spark. According to people wey I hear from o, I was not here from the beginning. Ah, ah, Ruau. See the fire service. They answered. They see am. I don dey see this thick smoke from far. I come dey wonder wetin dey happen. It's opposite Wimac, opposite Wimac Pharmacy. The fire sef still dey burn o. Hey. See, see people things for outside. See Wimac. Opposite Wimac. See on our pipe. See, see these people, dem dey sell chair. Thank God say e no enter, e no enter their shop. Foreign chairs that dem dey sell for here. You see am? Foreign chairs, foreign things. See am? See am? Thank God say fire no touch their own. Better Michelin na im dem dey sell for the next compound, and foreign chairs too. Thank God say fire no enter am. See all these tires wey dey very, very expensive. Thank God ne ọkwa bana o. Omo. This man wey dey repair gas, my things just burn.